les arbres touffus autour du vieux château, dont l'image en tremblant se dessinait sur l'eau, s'entretenaient un soir Édouard et Louise, assis sous les rameaux balancés par la brise. Louise ressemblait sous ses vêtements blancs à ces anges du ciel pur et resplendissant, dont les bardes divines nous ont tracé l'image. Une noble douceur régnait sur son visage. L'un pour l'autre, leur cœur semblait être formé. Avant de le savoir, tous deux s'étaient aimés. Mais des feux inconnus troublaient déjà leurs âmes. Dans leur sens agité s'allumaient d'autres flammes. Assis au bord des flots, à leurs pieds murmurant, murmure qui comme un soupirait tendrement. Édouard appuyait sur le bras de Louise, son front dont les cheveux se jouaient dans la brise. Tandis que les oiseaux voltigeant dans les airs répandaient autour d'eux leurs amoureux concerts. Là, leur cœur se livrait aux douces rêveries, tous les jours enivrés à leur coupe fleurie. Ils semblaient oublier leur terrestre séjour. Quel bonheur est égal à son premier amour. Mais ce bonheur, hélas, durait peu pour Louise. Le rayon lumineux dans son âme surprise jetait un vif éclat, puis mourait aussitôt. Le calme ne faisait que passer sur le flot. Édouard, tout semble nous sourire, et pourtant peut-être ai-je tort. Mais malgré moi, je crains le sort et les pressentiments que le passé m'inspire. Qui sait quel avenir me destine le ciel? Qui peut jamais sonder ce secret éternel? L'avenir, devant nous, il recule sans cesse. Dans le fond du passé, que vois-je? La tristesse, le trépas avec elle a marqué mon berceau. Hélas, mes premiers cris troublèrent un tombeau. Non, je n'ai jamais vu ceux qui m'ont donné l'être. Sous le toit étranger, Édouard, j'ai dû croître. Puis elle devint triste, orpheline en naissant. Elle n'avait jamais connu l'embrassement. Le tendre embrassement d'une mère chérie. Et sans savoir pourquoi sa paupière attendrie se voilait souvent de pleurs, en voyant du matin, le soir, périr les fleurs. Ou la feuille que loin de sa tige tremblante emportait dans son cours l'onde toujours fuyante. Édouard, Édouard, pour toi fut le bonheur, et dans ces lieux si chers un père dont le cœur, te compris et pour toi battait plein d'espérance, veilla sur ton berceau, protégea ton enfance. Une mère sourit tous les jours à tes vœux, et sème sur tes pas des jours purs et heureux. Mais moi, pauvre étrangère, en vain mon âme est triste, qui peut soulager sa douleur? Hélas, chaque pensée qui m'égaie ou m'attriste doit naître et mourir dans mon cœur. À ces mots, Édouard s'attendrit et la presse longtemps contre son sein. Pourquoi tant de tristesse? Ô toi, pour qui je donnerais mon sang? Suis-je donc plus ton frère, ton amant? Rejette loin de toi ces lugubres pensées. De ton sort satisfait, les rigueurs sont passées. Le mien qui nous sourit veillera sur nos jours. N'as-tu pas foi dans lui comme dans nos amours? Édouard, pourrait-il changer la destinée? La mienne me poursuit depuis que je suis né. Un songe que j'ai fait, qui troubla mes sens, semble ajouter encore à mes pressentiments. Toi qui fais, Édouard, toute mon espérance, pardonne à mon cœur son effroi. Il n'a rien de caché pour toi. Ce récit pourra soulager sa souffrance.